Dari toilet itu ada suara kayak orang apa ya bang, mandi lagi. Kondisinya kan gue sendiri ya, ada yang mandi lagi tuh. Gue samperin bang, dan itu kan gue udah mandi sekitar 1 jaman bang, 1 jam atau 1 jaman gitu kan. Toilet kan otomatis udah rada kering deh, nggak terlalu basah gitu kan. Gue samperin dan gak ada siapa-siapa bang. Cuman itu beneran jelas kayak ada yang mandi di kamar mandi belakang. Dan gue cek lantainya lagi bang, kering bang. Gue pegang tuh lantainya emang nggak ada yang gunain. Dan itu kan gue sendirian ya, siapa yang mau gunain selain gue? Iya. Jadi pas gue ngerasain itu bang, gue kayak gimana ya bang, antara takut sama udah terbiasa bang. Kan gue udah sering digangguin juga, jadi ya mau gimana udah keadaannya di situ.